hkungga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa nga myit ga, PVTV mung na dap kaw nna shakram dat ga ai. Bat mi laman byin mat wa ai hpang jahtum shiga ni hpe, ngai shadang sha Peter Jeriong kaw nna lit la tang madun mat wa na nngai. Shawng nnan hku nna tang madun mat na shiga gaw, Myen mungdan democracy masa lam hta hpang hkrat ai lam n nga hkra, lawan dik ai hku hkrang shapraw galaw ya na matu, Quad mungdan mali hpe NUG asuya kaw nna hpyi shawn dat ai shiga re law. Myen mungdan a mayak manghkang ni hte democracy masa de lawan du wa na hte seng nna, hkrang shapraw galaw sa wa na matu, Quad mungdan mali hpe NUG kaw nna May shata 23 ya shani hta ndau laika shapraw nna hpyi shawn dat ai hpe chye lu ga ai. Australia, India, Japan hte American mungdan ni pawng hpawn da ai Quad hpung gaw, May shata 23 hte 24 ya ni hta, Japan mungdan kaw shinglam masa ni hte seng ai zuphpawng hpe galaw nga ai hta, ndai zawn hpyi shawn dat ai re hpe chye lu ga ai law. Ndau laika hta NUG asuya kaw nna Quad hpe masa lam manga hpyi shawn dat ai rai nna, dai masa lam manga gaw, gumshem hpyen dap a n hkru ai, n tara ai lam ni hpe hkam sharang yu nga ai sha n galaw taw na matu, gumshem hpyen dap a shinggyim ahkaw ahkang hpe tawt lai let galaw wa ai ru hka amu ni yawng hpe seng ang ai ni kaw nna jeyang hkam lu na matu, mungkan mungdan ni kaw nna mung masa a majaw byin pru wa ai Myen mungdan a shinggyim nau na tsinyam kaba hpe laja lana ahkyak la hparan ya na matu, gumshem hpyen dap a n hkru n tara ai sha sat nat nga ai a npawt rai nga ai, laknak machyu pala hte nbungli jak sau ni dut ya ai hpe, Australia, India, Japan hte American mungdan ni kaw nna, tinang a daru magam ni hpe lang let hkum pap ya na matu, hte gumshem hpyen kawngsi npu na tsep kawp lawt lu nna, tinang a shawng lam, tinang hkang lu ai daru magam Myen mungdan mung shawa ni lu la wa na matu, galaw sa wa ya na hpe hpyi shawn wa ai hku re law. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, Mandalay tsi jawng na jawng ma, Kyaw Nyi Zin rawt malan hta hkrat sum mat ai hpe, yawn hkyen myit n pyaw ai lam, Chyanma Yi Wunji Htana kaw nna ndau wa ai rai nna, n tara ai sha si hkrum ai ni a matu, tara ai lam lu la hkra galaw sa wa na re lam tsun wa ai shiga re law. Gumshem hpyen kawngsi a gap gasat ai a majaw, Mandalay tsi jawng na, jawng ma Kyaw Nyi Zin si hkrum mat ai hpe, dum nta masha ni hte rau yawn hkyen myit n pyaw ai lam, Chyanma Yi Wunji Htana kaw nna, May shata 22 ya shani hta ndau wa ai rai nna, n tara ai sha si hkrum ai ni a matu, tara ai lam lu la hkra galaw sa wa na re lam, tsun da ai hku re law. Gumshem hpyen kawngsi a hpaji sharin lamang hpe CDM galaw nga ai asak 21 ning rai nga ai shadang Kyaw Nyi Zin gaw, nta masha ni hte mawdaw jawn sa wa ai hta, Mandalay Monywa mawdaw lam, Myinmu mare hta Myen hpyen dap a hkap gap ai a majaw, baw hta pala hkra ai hte si hkrum wa ai hku re law. Chyanma Yi Wunji Htana kaw nna ndau wa ai hta, gumshem hpyen kawngsi gaw, tsi du ni, tsi dap magam gun ni, tsi jawng ma ni hpe n tara ai sha upade hte nhtan shai let, machyoi chye rim ai lam ni, zingri sat ai lam ni, tsi tsi laisin ni ting ai lam ni, tsi tsi hkam la nga ai mung masha ni kaw nna ahkyak ai jahpan ni hpe machyoi chyoi hta la ai lam ni, tsi gawk tsi rung ni hpe shang jep ai lam ni, pat kau ai lam ni hpe galaw tawt lai nga ai lam mung tsun da ai re law. NUG asuya Chyanma Yi Wunji Htana hku nna mung shawa ni a matu, tara ai lam hpe bai lu hkra galaw sa wa na rai nna, gumshem hpyen kawngsi hte n tara ai hpe galaw wa ai ni yawng hpe tara upade hte hkrak laja lana ahkyak la jeyang wa na nga nna tsun da ai hpe chye lu ga ai. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, mungkan kaw nna gumshem hpyen kawngsi hpe masha wunawng hpe sat ai ru hka amu hpe tawt lai ai nga nna masat da ai re lam, shinggyim ahkaw ahkang hkringmang dap kaw nna ndau dat ai shiga re law. Mungkan kaw nna gumshem hpyen kawngsi hpe masha wunawng hpe sat ai ru hka amu hpe tawt lai ai nga nna masat da ai re lam, NUG asuya shinggyim ahkaw ahkang hkringmang dap kaw nna May shata 25 ya shani hta ndau wa ai re law. Masha wunawng hpe sat ai ru hka amu hpe gaw, mungkan kaw nna sawng la ai ru hka amu langai hku nna masat da ai rai nna, Myen mungdan hta masha wunawng hpe sat ai ru hka amu ni hpe tawt lai ai nga nna, gumshem hpyen dap ningbaw ni hpe masat da sai re lam tsun da ai re law. Gumshem hpyen kawngsi kaw nna, Sagaing tai, Magway tai, Hkang mungdaw hte Kaya mungdaw ni hta, zingri san nat ai ru hka amu ni hpe shani shagu tawt lai taw nga ai rai nna, internet hte phone pat da ai ginra ni hta grau sawng ai hku nna, ru hka amu ni hpe tawt lai taw nga ai re lam mung tsun da ai re law. NUG asuya shinggyim ahkaw ahkang hkringmang dap kaw na gaw, gumshem hpyen kawngsi kaw nna tawt lai da sai ru hka amu ni hpe sakse ni hkrak lu tawn ai rai nna, tawt lai wa ai masha ni yawng hpe jeyang ahkyak la wa na matu galaw sa taw ai lam hpe mung chye lu ga ai. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, NUG asuya kaw nna internet kaw nna gumhpraw sa shalai ya mai ai NUG Pay hpe lang wa na re nga shiga re law. NUG asuya kaw nna internet kaw nna gumhpraw sa shalai ya mai ai NUG Pay hpe Jun shata kaw nna lang mai hkra galaw taw nga ai lam, စီမံကိန်း၊ ဘဏ္ဍာရေးနှင့် ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုဝန်ကြီးဌာန hpringmang wa Min Zeya kaw nna tsun ai re law. Internet kaw nna gumhpraw sa shalai ya mai ai NUG Pay application hpe mung masha ni loi ai hku gumhpraw sa ai lam ni galaw lu na matu, galaw sa wa ai rai nna, ndai application hpe November shata kaw nna ramma computer ninghkring ni hte galaw taw ai re lam chye lu ga ai. NUG Pay hpe Android phone ni hta sha n-ga, iOS version hku nna mung mai lang na matu galaw nga ai rai nna, NUG Pay hpe lang na nga yang, agent ni kaw nna code ni hpe Myen gumhpraw lap 10,000 kaw nna mai 4 lang ai re hpe chye lu ga ai. NUG kaw nna galaw ai gamchyam lammat ni, gumhpraw dum lammat ni hpe ndai NUG Pay hte mai 4 lang na re zawn, NUG Pay lang ai shada da, gumhpraw sa ai lam ni, rai mari ai lam ni, galaw wa mai na rai nna, shawng nnan gaw Myen gumhpraw hku nna sha mai lang na rai tim, hpang e maigan gumhpraw ni hku nna mai lang wa hkra, galaw wa na re lam mung tsun da ai re law. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, NUG asuya rung ni hpe mungdan sanit hta lu hpaw da sai nga shiga re law. NUG asuya hku nna, mungkan mungdan ni hte dat kasa lam ni hpung jat galaw sa taw nga ai hta, ya ten hta, mungdan sanit hta asuya rung ni hpe lu hpaw da sai lam chye lu ga ai. Asuya rung ni hpaw da lu sai mungdan ni gaw, France, Czech Republic, Britain, Norway, Dingda Korea, Japan hte Australia mungdan ni re law. Dat kasa hkringmang ni hku nna Australia mungdan hta Doctor Tun Aung Shwe, Czech Republic mungdan hta Salang Lin Tan, Norway mungdan hta Salang Maung Maung Myint, Dingda Korea mungdan hta Salang Yan Naing Tun, Britain mungdan hta Salang Maung Maung Aung hte Doctor Tet Ko Ko, Japan mungdan hta Salang Saw Ba La Thein hte France mungdan hta Nan Su Mun Aung ni gaw lit la galaw nga ai lam chye lu ga ai. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, Myen mungdan masa ni hte seng nna, gumsam magam Joe Biden hku nna, rapdaw de tang madun ra na re nga nna, American lahta rapdaw kasa McConnell kaw nna tsun dat ai shiga re law. Myen mungdan masa lam ni hte seng nna, gara hku galaw sa wa na nga ai hpe, gumsam magam Joe Biden woi awn ai asuya ni gaw, rapdaw de tang madun ra na re nga nna, May shata 25 ya shani hta galaw ai, American lahta rapdaw zuphpawng hta, lahta rapdaw Republican ningbaw McConnell kaw nna tsun wa ai hku re law. McConnell gaw NUG asuya sumtsan dat kasa hkringmang Zin Mar Aung hte mung hkrum sup da ai rai nna, NUG asuya kaw nna hpyi shawn wa ai lam ni hpe, gumsam magam Joe Biden woi awn ai asuya kaw nna ahkyak la galaw wa na hpe mung myit mada ai nga nna tsun wa ai re law. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, NUG asuya hpaji jaw kawngsi kaw NLD n lawm sai nga shiga gaw, rawt malan hpe hkinjawng ai lam she re nga nna CRPH ningbaw wa Aung Kyi Nyunt kaw nna tsun ai shiga re law. NUG asuya hpaji jaw kawngsi NUCC kaw NLD n lawm sai nga shiga gaw, rawt malan hpe hkinjawng ai lam she re nga nna, rapdaw gawng malai komiti CRPH a ningbaw rai nna, NLD a amu madu komiti CWC malawm mung rai nga ai, Salang Aung Kyi Nyunt gaw, Khit Tit shiga dap hte san htai galaw ai hta, sang lang tsun wa ai hpe chye lu ga ai. NUG asuya hpaji jaw kawngsi, NUCC kaw NLD shawng lawm ai lam n galaw sai sha, NUCC hpe madi shadaw ai uhpung uhpawng langai hku nna sha nga wa na ngu nna, shiga dap langai kaw nna shapoi wa ai re law. Ndai zawn shapoi wa ai shiga gaw, rawt malan hpe hkinjawng ai lam rai nna, NUG party kaw nna gaw, rawt malan hta ang wa ai shara kaw nna, ang ai hku shang lawm taw nga ai rai nna, NLD a masat da ai masa lam hte maren, mung shawa ni ra sharawng ai hte nhtan shai ai lam ni galaw wa na n re nga nna, Salang Aung Kyi Nyunt tsun ai re law. Hpa langai hku nna, tang madun mat na shiga gaw, mungkan mungdan ni hku nna, Myen mungdan masha ni hprawng koi yen nna shang wa yang, hkap la ya na matu, American gumsan magam hte dingda Korea mungdan gumsan magam yan pawng hpawn ndau dat ai shiga re law. Gumshem Hpyen Kawngsi a majaw, jam jau tsin-yam hkrum nga ai Myen mung masha ni hpe mungkan mungdan ni hku nna, mungdan kata koi yen na ahkang jaw ya na matu, May shata 21 a shani hta galaw ai American gumsan magam Joe Biden hte dingda Korea mungdan gumsan magam Yoon Suk Yeol yan a hkrum sup jahpawng hta mungdan lahkawng pawng hpawn let ndau laika shapraw wa ai hku re law. Myen mungdan masha ni hpe mungdan kata koi yen na ahkang jaw na matu sha n-ga, Gumshem Hpyen Kawngsi hpe laknak dut ya ai lam ni hpe pat shingdang wa na matu mung, ndau laika hta tsun da ai rai nna, rim da ai ni hpe bai dat na hte, mungdan ting shinggyim nau na karum ningtum ai lam ni hpe ra ai shara hta ra ai hku lu jaw lu na matu, ndau laika hta tsun da ai hpe chye lu ga ai. Myen mungdan democracy masa lam de lawan dik ai hku du lu na matu, galaw sa wa na lam hpe mung, American mungdan hte dingda Korea mungdan ni gaw myit hkrum lam lu la wa ai hpe chye lu ga ai law. Matut nna tang madun mat na shiga gaw, rawt malan hkrun lam hta NLD kaw nna gaw, mung shawa ni hte yaw shada lam maren rai nga nna, mung shawa maga tsap nga ai re majaw, mung shawa ni hku nna myit shut ai lam n byin na hte, yawng a hpyen wa rai nga ai gumshem ni hpe myit hkrum let, rau jawm gasat wa na gaw ahkyak re nga nna, KNU kaw nna tsun dat ai shiga re law. Rawt malan hkrun lam hta NLD kaw nna gaw, mung shawa ni hte yaw shada lam maren rai nga nna, mung shawa maga tsap nga ai re majaw, mung shawa ni hku nna myit shut ai lam n byin na hte, yawng a hpyen wa rai nga ai gumshem ni hpe myit hkrum let rau jawm gasat wa na gaw ahkyak re nga nna, NUCC daw sang rai nga ai KNU amu madu Pado Tsaw Hta Du Mu gaw, Yangon Khit Tit Media hte san htai hta tsun wa ai re law. NUCC kaw NLD lawm ai n lawm ai hte seng nna, dingdang hkat ai lam ni byin nga ai hte seng nna, san wa ai hta ndai zawn htai wa ai re hpe chye lu ga ai. NLD party gaw mung shawa ni madi shadaw ai hte nga wa ai party langai rai nna, party kata bawng ban hparan ra ai ni hpe galaw lu na aten ra ai rai nna, ahkyak ai gaw ndai rawt malan hta NLD gaw matut shang lawm wa na re majaw, mung shawa ni kaw nna myit shut ai lam ni n byin ga nga nna, Pado Tsaw Hta Du Mu gaw tsun wa ai re law. NLD gaw NUCC kaw nna pru nna madi shadaw ai uhpung uhpawng langai hku sha shang lawm wa na nga shiga gaw, n jaw ang ai nga nna, NLD a amu madu kawmati malawm hte CRPH a ningbaw rai nga ai Salang Aung Kyi Nyunt kaw nna tsun ai re law. NUCC gaw uhpung uhpawng yawng pawng 33 lawm ai hta, maigan uhpung uhpawng ni mung law law lawm nga ai rai nna, ahkyak ai gaw, hpyen gumshem lailen masa hpe shamyit kau na, yaw shada lam nga sai hta, myit hkrum let rau sha, gara hku rawt malan wa na nga hpe, myit ra na re nga nna, KNU amu madu kaw nna tsun wa ai re law. Ya hpang jahtum hku nna tang madun mat na shiga gaw, maigan kaw bungli galaw nga ai Myen mungdan masha ni a matu, maigan bungli masat kat OERC ni hpe jaw wa na re nga nna, NUG kaw nna tsun ai shiga re law. Maigan mungdan ni hta bungli galaw nga ai Myen mungdan masha ni a matu, maigan bungli masat kat OERC ni jaw wa na re nga nna, NUG asuya, alukdama wunji htana kaw nna, May shata 27 ya shani hta ndau wa ai re law. maigan mungdan ni hta bungli galaw nga ai Myen mungdan masha jahpan hpe chye lu na matu, maigan bungli ni hte seng nna grau kaja ai masa ni jahkrat wa lu na matu hte, maigan du Myen mungdan masha ni hkrum nga ai mayak ni hpe lawan ai hte tang du ai hku nna hparan ya lu na matu, yaw shada let galaw sa wa ai re lam, alukdama wunji htana kaw nna tsun ai re law. Maigan du Myen mungdan masha ni a bungli ni hte seng ai hpe jahpan hta san wa na rai nna, lu hta wa ai jahpan ni hpe jep lajang nna, OERC card ni hpe jaw wa na re lam chye lu ga ai. Ndai lamang hpe online hku nna galaw sa wa na rai nna, lit la galaw ya na uhpung uhpawng ni masha ni hpe gaw, mungdan hte hkan nna bai shana ya wa na re nga nna. Ndai gaw, bat mi laman byin mat wa hpang jahtum shiga ni hpe tang madun mat ai re law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.